Una pareja acampaba en un bosque alejado. Durante la noche, escucharon el llanto de una niña que parecía moverse entre los árboles. Revisaron todo con linternas, pero no encontraron nada. A la mañana siguiente, revisando sus fotos, notaron algo inquietante. En una imagen tomada en plena luz del día, una figura blanca aparecía entre los árboles. Era una niña, con la cabeza ladeada y sin boca. Esa fue la última vez que acamparon, y desde entonces, la cámara con la que tomaron la foto se enciende sola en las noches. Cusco, Perú. Un turista español visitó un antiguo convento